Stand up. No, please stand up. So if I didn't know it was you, I mean, if I didn't know you, so what God is wanting to say now makes sense to me because I know you. So what the Lord is saying to me is that there's a mantle looking for you. That's why there's been contention over your life. There's a mantle looking for you, and it's the kind of mantle that Everything wey we know about Pastor Jimmy Odukoya alleged new girlfriend wey dem talk say e wan marry, the woman wey dem dey call Mo Jasmine Daniel. For this video, we go torchlight everything wey we know. Na part 2 of the video wey we title "Who is Jimmy Odukoya's alleged new lover, Mo Jasmine Daniel? Ex-lover revealed." If you never watch part 1, make you understand certain things, we go put am for description box, make you fit go watch am. Una correct correct people, we welcome una to Topisco TV, and na Church Amebo na im this video be, and we go continue the story wey we don start about this series. You fit watch the other playlist wey dey this series. For part 1 of this video, we tell una say e get one great man of God wey see vision for this aunty, and na that vision na im we wan analyse, talk about. So una go dey patient, make una sit down, make una listen to this video, make una like the video. Stand up. No, please stand up. So if I didn't know it was you, I mean, if I didn't know you, so what God is wanting to say now makes sense to me because I know you. So what the Lord is saying to me is that there's a mantle looking for you. That's why there's been contention over your life. There's a mantle looking for you, and it's the kind of mantle that man So this baba wey dey give this prophecy, so make I introduce una to am in case una no know am. Na Pastor Shola, im dey London, e get big church for London. So dem go sing music, worship song wey Mama T.Y. Bello dey do. You know say she dey gather people make dem come worship God, spontaneous worship na dem dey call am that time. So as dem come dey do the spontaneous worship, you know say as you go dey worship God, you come dey enter some kind realms like that. Na im this baba come see say wetin e dey talk, una dey listen to, e say e get anointing wey dey find this girl, this woman. Say the thing dey pursue am, say that because of this anointing wey dey pursue am, say that's why e be like say contention dey. That contention wey e dey talk so, e say na fight, say God side dey fight, devil side dey fight. Una, you dey understand? More continue. Hung over the Ilesha area for a long time. Is that where you're from? And that mantle, Pa Elton paved the way for that mantle. He came all the way from the Bradford area, carried the Smith Wigglesworth. Where? Really? Smith Wigglesworth, yes. He carried that mantle from Bradford. It was birthed in the Apostolic Church, and the Lord gave him that mantle and brought it. He brought it to Ilesha. And the Lord said, that same mantle has been hanging and waiting for you. But So na this baba na im, this baba wey una dey see for my screen, this oyibo man na im dem dey call Pa Elton. Na one great man of God wey comot for Britain come Nigeria come do missionary work for the olden days time. This Pa Elton don affect plenty plenty people, CAC baba, Archbishop Benson Idahosa, amongst others. So the prophecy wey the man of God come dey talk say the anointing wey that man carry come from Britain, even this church wey dem dey call Apostolic Church, old church, say that anointing, that mantle, na im dem dey call mantle, say the thing dey waka round, say God wan give am to this aunty because na from that place wey Pa Elton settle na im she come from, wey dem dey call Ilesha. Say na that anointing na im God wan give am. The enemy has tried, he's torn at your heart, he's brought disappointment and tried to break you. But the Lord said, He heals the brokenhearted. The Lord says, "Weep not, my child," that what the enemy meant for evil, He's turning it around for good. It is says you are going to carry what many men were not able to carry. In fact, I see a combination of the mantles of Elton and Babalola, the ability to walk in signs, in miracles, and then he's going to give you The baba come talk, as una hear, say God talk say he wan give this aunty two type of anointing combined together, the one of Pa Elton and the one of Babalola. And na because of this thing wey God wan do, na im devil dey do different things, say the broken heart, wey her heart break, say but God go heal the heart. That statement carry weight o. Una know say for the first video for part 1, we talk say, they talk say she and her ex-husband no dey together, but wetin lead to the breakup, we no know. We no know wetin dey happen for inside house. But based on wetin this pastor, this man of God dey talk say her heart dey broken, say im dey disappointment. We go fit make some, put one or two together, say maybe the ex-husband disappoint am, we no know. But na wetin the man of God talk say, but God say he wan heal the heart. So say because of this thing wey God wan give am, because these two people wey this baba call so no be small people o. Hey, in fact, e get some prophecy wey the Pa Elton talk since 19 gbigiri for this Nigeria wey never happen. And una also know who CAC Babalola man be. Na great man. If you never hear the story of CAC Babalola, we don do video before. We go put am for description box, make you go watch am so that you go understand the type of anointing wey dem talk say this aunty wan carry. Say na because of all these things, na im all this temptation wey we dey see, na im dey make am dey happen. Say devil dey fight, devil dey fight say make this word of God wey God don get for mind no go come to pass. Una know say for this channel na student of Bible history and pastor and prophet history na we be. We like to dey talk wetin don happen for past, wetin dey happen now, and all those kind thing. To talk truth, this thing wey dey happen to this aunty, no be she be the first person wey e go happen to. That's why e get one time when we come come out talk say anointing dey get dark side, but people no understand wetin we dey try talk that time. Maybe the way wey we go put am be say people wey dey anointed, they get their dark side. So no be only that one, no be only the anointing wey God put for their life dey dey. E dey get part of their life wey no dey dey good at all. Yes, when we try talk am, people shout, they say, "Which kind nonsense, which kind talk be that one?" Na the story na we dey here so, because many, many people, even for Bible, when God go say, "Oh, this person is my prize child, this one is my this one, this one," then you come see say the road no dey always dey straight, and you come dey wonder say, why this road for all these people no dey straight? Because e get one other great woman of God wey dem dey call Kathryn Kuhlman. E get one video wey we be talk about Pastor Tolu Odukoya. Now I first talk that story. Yes, that Kathryn Kuhlman woman, in fact, if una know the kind anointing wey that woman carry, ogbonge anointing like this wey be say some people talk, we no know, say sometimes when she go dey worship like this, she go dey waka for air. We no see am, but they talk am. They say if she just do her like this, oh, fear, say the people go just dey fall under the anointing, the healing. No be this one wey dem dey talk this day say na fake healing. That one, they no dey even dey contest am. The healing, sickness go just dey drop. This one, no be small anointing that mama carry o, she don die. But you know wetin? That mama, e too do. Hee! That mama too do. Just like we dey shout say this aunty wan marry person husband, na so that mama still do. Another na pastor, the man na pastor, the man don already get children, get wife. The mama follow am say he must marry am. But na she come still use her mouth talk o. That mama Kathryn Kuhlman, e get one book wey dem write in those days wey dem dey call God's General. Na that God's General dey talk this story. And na because of God's General na this channel dey so. So for the book, the mama come talk say when he go marry that man, she don already start to do ministry that time. He don dey preach to people, but people never really know am like that. Say im mind come dey judge am. Say this thing wey she do na sin. This thing wey she do, e no good. And if una remember for the video wey we first talk say, aunty, no let tribulation of life make you do the wrong thing. Yes, no, we talk am o. Dem say make we no talk, make we close mouth, but we go talk am so that e go dey on record say some people come out talk say this thing no good. So this great woman of God, Kathryn Kuhlman, e say e regret am. Say na the biggest regret wey she get for her life na im be that thing, say she go marry another person husband. Yes, that's why me like oyibo. Oyibo no dey, dem no dey do, no talk. Dem go talk am, dem go talk the one wey dem do, dem go talk the one wey dem do wey no good. Dem go talk as dem take change. But you see, for us for Africa here, na lie o. Everybody is white. Everybody no get wetin dey under. They were perfect from the beginning. They like to lie to deceive themselves, make dem continue to dey do bad bad things. The mama come out by herself talk am say that move wey she make na wrong move. Say every day she go dey ask God make God forgive am, say e cause another person pain. But that one no still mean say God no go use am, because you see this God, he know as him children be. He get different kind children. You understand? Na talk we go fit just talk, but wetin dey God mind, if God say na this person now I don call, say na him go do this kind thing, e no matter wetin any of us dey talk o, e go still, they say the ways and callings of God is beyond comprehension. They no dey fit understand am, because this God, e dey full of controversy. I dey always dey talk, I say, God, you are too full of controversy. Why e be say your Bible from beginning to end na controversy full am? Yes, na controversy full Bible. Because you come dey wonder say how person wey God say this is what I want, e life just scatter yeye. Even some people wey no dey preach, their life dey straight pass some people wey God call to do certain things. Na mystery of life, person no fit understand am. But this aunty, no be she be the first and no be she be the last. We still talk am for the video when we talk about Pastor Tolu Odukoya, when they say im marriage scatter, when some people come dey talk say how person wey marriage scatter go dey do church. Now we say no, no be so. No be so God take dey, God no dey look all those ones. Na we human beings dey look am like that. E no mean say people, your house no go judge you say you do some kind things, but the mercy of God, e dey kakaraka. You understand? So this aunty now, na dem no put the full prophecy o. And to be honest, me no know why dem put this prophecy for outside, because e no dey necessary. Some things na dey gather problem for people. Some things dem dey hide am. Yes, e good say we don hear am, e don, but no, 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 abeg. But to me o, for my own personal opinion, some things e dey good make e no need to dey public, because when you hear some kind prophecy like this, no be to say, oh, she's the Elton of our time. Na prayer. Because if you wan carry the kind, you know the kind witches and wizards wey Elton fight. The anointing no be wetin dem dey joke put o. When some people go say, I want to carry the mantle of this person, you fit carry the problem wey the person carry. I want to carry this one. I go just dey look there, dey laugh, say, una know wetin una dey talk so. God. He say, Babalola anointing. Una know who Babalola be? I don talk my own personal story of Babalola. The grandmama wey born me, e talk say when im mama get im belle, say Babalola come do crusade for their village. Say when Babalola look im belle, Babalola come tell am say na man na im this pikin suppose be. That's my own grandmother. Say but, say if e come as man, say the witches and wizards wey dey that their village go kill the pikin, and e no go fit get the kind greatness wey e go get. Say e go pray say make the belle turn to girl. Na wetin dem tell me now dey talk. Say my great grandmama come say okay. Na im Babalola come pray for my great grandmama. Say e come pray say the belle go be woman. Na im dem come take born my grandmama, my paternal grandmama. Say when dem come, and true, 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 for her lifetime, she do wetin men no fit do. Even though she still get her own controversy, but yes, she do wetin men no fit do. She go London, na London na she get scholarship. For her time, she try. Babalola no be ordinary person, and that my grandmama village, na daytime dem dey fly. Dem no dey fly for night. The witches and wizards wey dey that village so, dem, anybody wey know dem, I no go call the name, but anybody wey know dem, dem know say dem chop the witchcraft, chop am, chop am, chop am, chop am enter inside body. Na story for another day be that one. So if dem come say person wan carry the anointing of Babalola and Pa Elton, Pa Elton, e fight say Christianity full everywhere for Nigeria. All those kind mantle no be bread and butter mantle. Na the kind mantle wey dem dey go, you go go fast. 1 year, you dey mountain, dem no see you, you no see light, you no see day. Yes, you go chop the, na be mouth dem take dey chop all those kind. If God say this na wetin I wan do, e no just dey fall like that. Apart from the tribulation wey we dey see so, yes, because devil go wan put obstacle. But na in that place wetin dem dey call consecration, the person go consecrate himself. E go separate himself, e no go see water, e go dey that mountain there, sit down with God for 1 year. When e go come down, all this one wey we dey talk now, na go be different story. All this, e wan marry, na because this aunty never know herself. And na wetin I talk for that other video. This aunty, you never really know yourself, because if you know yourself, no be man go be your problem now. Talk less say na you dey look say big church dey there, but wetin God wan do for your life big pass that fountain of life wey your eye dey. You understand? E big pass that fountain of life wey your eye dey, say you go come be Mommy G.O. When God wan make you the main person, you wan dey do Mommy G.O. for second. Na devil wan give you substitution. If you know yourself, 1 year, you leave man matter, sit down for prayer, fasting, consecrate yourself. When you come out, all of us go dey say, "Ha, this is a great one." We no even need to talk am. When you go come, everybody go know say, "Yes, this person carry." You know say this one na wetin God wan do. But for am to come manifestation, na you still dey play o, aunty. And you know say I tell you for that last video say, no let devil collect wetin God. I no even don listen to this man talk that time. Na this, as I dey do this video now, I sit down here, I just see the video, I say, "Okay, I go come talk." I never even listen say na all this kind thing the man talk before I talk that thing. Say wetin, no let dem collect wetin God wan give you for small thing when you big pass. But you see, if you come let Ojukokoro, you know say when devil wan tempt Jesus, devil come talk say he go give Jesus this one. Meanwhile, God wan give Jesus the one wey pass that one. Sister, make you leave person husband wey no be your own. Make you focus on the one wey be your own. Na so we talk am o. We say make we bring the video make una see. Una watch the next one. Una bye.